Maysa kadagiti kasayaatan nga pamayan, tapno maisagana tayo, tirangtay tinamnama kadagiti kapagayam, gagayem, ken kakabsat tayo nga agbuybuya, ken agdengdengeg. Ket babaen da ito ikunan tayo nga media, ministry, tapno iti kasta, ket maipakamu tayo, tinasayaat nga damag kadagiti anak ni Apo Dios. Ita agundaw kakabsat, maragsakan kami nga mangipakaamu, babaen ti collaboration ti Nela College Church ken Northeast Luzon Mission nga maaddan tayo ti nightly session care group evangelism amang rugi ita July 26 ken naglipas into no July 31, 2020.
Naimbag nga rabii ayaten nga gagayem ken kakabsat. Iti daytoy nga gundaway daytoy iti umuna nga panagadal tayo iti series iti Bridge of Hope iti daytoy nga lawas. Ket iti daytoy nga rabii adalen tayo iti maysa nga topiko nga napauluan Ancient Scriptures for a Bright Future. Maysa nga daan nga sursurat agpaay iti naranyag nga masakbayan. Ngem sakbayan na iti amin, awisen kayo man kakabsat iti intay panagkararag. Naayat ken man nakabalin nga Dios. Amami nga dakat sa dilangit. Ragsaken mi o Apo, iti daytoy nga oras nga agadal kadag iti napateg Apo nga sason. Ipay mo kada kami Apo, iti panakawat ken kinasirib. Agsao kada kami Apo nga sibibileg. Kadag ito'y ngin mangigan, maadal itang rabii, mangted iti inspirasyon, iti tunggal may sa kada kami, tapon iti kas agmatalek kami ken ka, inggan na may kaapo ti may kadua. Anyaman nga, nakitam nga nagkurangan, kaya nagbasulan mi, pakawanin na kami, dagit iti dawaten mi, iti naga niya po Jesus. Amen. Naimbag nga rabii ayaten nga gagayem ken kakabsat. Iti daytoy nga gundaway daytoy iti umuna nga panagadal tayo iti series iti Bridge of Hope iti daytoy nga lawas. Ket iti daytoy nga rabii adalen tayo iti maysa nga topiko nga napauluan Ancient Scriptures for a Bright Future. Maysa nga daan nga sursurat agpaay iti naranyag nga masakbayan. Ngem sakbay na iti amin, awisen kayo man kakabsat iti intay panagkararag. Naayat ken man nakabalin nga Dios. Amami nga dakat sa dilangit. Ragsaken mi o Apo, iti daytoy nga oras nga agadal kadag iti napateg Apo nga sason. Ipay mo kada kami Apo, iti panakawat ken kinasirib. Agsao kada kami Apo nga sibibileg. Kadag ito'y ngin mangigan, maadal itang rabii, mangted iti inspirasyon, iti tunggal may sa kada kami, tapon iti kas agmatalek kami ken ka, inggan na may kaapo ti may kadua. Anyaman nga, nakitam nga nagkurangan kaya nagbasulan mi, pakawanin na kami, dagit iti dawaten mi, iti naga niya po Jesus. Amen. Idi na 1790, ada iti maysa nga bapor nga naglayag manipod ijay England agturong ijay West Indies kargana daytoy iti breadfruit trees. Ket iti dayjay nga barko adda iti maysa nga kapitan very cruel isuna. Narungsot isuna. Ket adamet iti maysa nga agnagan iti Fletcher nga kadwa da iti dayjay. Ket gapu iti kinarungsot na dayjay nga kapitan nagrebelde daytoy ni Fletcher. Ket iti naramid na pinapanaw na ida dayjay kapitan ken dagiti 18 nga kakadwa na pinasakay na isuda iti lifeboat ket pinapanaw na isuda ket naglayag da. Ket ni Fletcher ken dagiti dadduma nga nabati iti anti bapor nagtuloy da nga naglayag ket nakadanon da iti maysa nga isla a managan Pitcairn. Ket iti dayta nga lugar dimsaag da no ket tapnon ti kasasaan da nga matiliw ken maikulong tinaramid ni Fletcher pinuuran na dayjay nga bapor. Ket dagijay nga tattao nga kargana dayjay nga bapor nagyanda iti dayta nga isla. Ket dagijay tattao nakasarak damet no kasano iti pamuspusan iti nga agaramid iti arak. Ket amuyo kakabsat. Ket idi nga namuda no kasano iti agaramid iti arak nagbartik da dagitoy. Ket kas iti resulta na nagkaroon iti nya panagsususik kadagiti tattao sa jay. Nagkaroon met iti na dumaduma nga saksakit. Ken kastamet, imay meten, agpipinatay da metenen. Ket, tinabati laingen, basit nga bunggoy dagiti babae, ken dagiti ubing, ken iti agnagan, iti Jan. Ni Jan nagpanpanunot isuna, kasano iti aramiden na, kada ito'y nga mapaspasamak itata iti agdama kadakwada. Apay nga dimteng iti kastoy nga banag,
no trouble kadakwada. Daduma oray pay kada tayo agdamag tayo met. Apay nga mapaspasamak dagiti kakasi nga banbanag itatta. Umay iti panagrigat ni Fletcher wenno ni John nag dahito iti saludsod iti panunot na. Ket bayat iti panagmaymaysana at dati nakita na nga lakasa nga tugot da manipod iti panaglayag da. Idilino katan na daytoy nakita na iti maysa nga Biblia. Iti dayjay nga kanito first time na nga makakita iti Biblia. Ngem nang nangigannan daytoy nga iti patungkol iti daytoy nga libro. Ket kunana anya nga ta no basaik daytoy. So iti naramid na gapo dayjay kalungkutan nga mapadpadasan na rinugyanan na nga inala iti Biblia ket linukib na. Ket na panisuna iti maysa kadagiti libro iti Biblia iti Proverbio. It was a very interesting subject dito para ken kuana. Tahabang nga basbasain na dimting ken kuana dayjay peace and happiness, no? Iti talna ken kinaragsak iti puso na nga saan na pay nga nasarakan manipod idi. So daytoy ni Fletcher wenno daytoy ni John kuna kuma ket intultuloy na nga binasbasa daytoy. Ket saan nga gapo dayjay kinaragsak iti puso na saan na nga maibturan nga saan na nga maibingay daytoy. So nangara nangurnong isuna kadagiti kakadwana dagiti babay ken dagiti ubing. Sinursuruan na ida iti panagbasa iti Biblia. Inyad adal na ken kalakwada dagiti linaon iti nasantuan nga sursurat. Kadamuyo iti napasamak ayaten nga kakabsat. Ni John ken dagiti dadduma nga kakadwana nga nagadal iti Biblia. Ijay da nga nakasarak iti talna ken kinaragsak iti puso da. Nga awanen dayjay naikatdan dagiti dakes nga aramiden da. Babaen iti daytoy kakabsataya nga surat nga napanda nga inadadal pinagbiagan da dagiti prinsipyo nga nasarakan da iti daytoy news no maysa nga damag no dimanon ijay England. Nagdindinamag daytoy nga dagiti tattao sa jay Pitcairn Island ket kakaiba iti panagbiagda. Why? No apay tangamin sursurutin da dayjay na ilanad iti nasantuan nga sursurat. Do you ever wonder about your future like John? No daduma kada tayo agdamag tayo what is our future? Apay kasto iti mapaspasamak. Panpanunutin tayo matlaing kadi no apay no kasano nga magibusan dagiti banbanag dagiti dakis nga banbanag iti aglawlaw tayo dagiti tattao no dagiti tattao ket masansan mapanda o masigda kadagiti manghuhula no kadagiti mamalad kadagiti dagiti manghuhula gamitin da iti dagiti baraha ken daddo mapay. Tamno hindi kitain da mapredict da no anya iti nasayaat nga aramidin na agpaay iti naranyag nga masakbayan kadakwada. Siya kidi no mahiliga mo iti basa iti dyaryo. Ken maysa kadagiti kay kayat ko nga paset na iti dyaryo iso dayjayan ti part nga horoscope. No dayjayan ti no basbasay ket jay wow deti gayam ibaganay jay the lucky number mo lucky color mo amin sa jay. And in turn, na pinadas-padas gumot, hanamong lata nagbalin nga lucky. No? Ado dagiti daduma pay agpapalad da o kita ay man maka-abrodak. Na pinadas gumot na nagpabasa mo't iti palad. Na tahanak mo't pa idi nga sigod nga Seventh-day Adventist. So binasa da kunada kanyak maka-abroad ka. Makapan ka kadagiti na duma-duma nga luglugar. Well, ingganay tatadyak pay mo't nakita iti sa bali nga nasyon. Maliban laing nga mabuybuya iti telebisyon ken dadumapay nga pakakitaan iti internet. Anak ako pa nadandanon dagita nga luglugar. Ganit ta. So, that is false hope i-offer na dagito nga manghuhula. But, you know, brethren,
iti nasanton nga surat ditoy tayo makita iti maysa nga dalan nga agturong iti naranranyag a masakbayan. We can predict a good future by following the Bible's wisdom. Kitain tayo ditoy kakabsat. Now, anya ba linaon na daytoy Biblia? Wenno anya ba ti relasyon na daytoy Biblia kada tayo itatta? Agundaway. Inaldaw-aldaw dagiti publishing houses makaproduce da kadagiti thousands of books. Millions of books mai-distribute dito sa lubong kakabsat. Kada duma dagiti nga libro, no? Daduma kada kuwada mabasa, ken kaaduan nga libro ket anya ti mapasamak, maikabil da kadagiti bookshelf, no? For display, no? Ket saan nga mabukbuklat. At dada kakabsat di diyan kuan daduma mataptapukan da kakabsat. Ngayon mamuyo at daytoy maysa nga libro, no? The Bible, it was written kakabsat for over 2,000 languages, no? Na i-translate daytoy kakabsat aya because the original language of the Bible is written iti Hebrew ken iti Greek. Ket daytoy na i-translate for over 2,000 languages. Ket daytoy laing nga libro, no, dito nga Biblia, at this is a library of books. Makita tayo dito, there are, dito Biblia consists of 66 books, ken naisurat dito yung nakadadaan na yun, ngayon still, anya, dito yung applicable pa ilaing kada tayo, it was written 1,600 years ago. Dito nga Biblia. Daan, nadadagiti libro, nga no agdaan dan maobsolete dan, but the Bible is never been obsolete kakabsat. Dagiti na manurat iti daytoy nga Biblia kakabsat daya, daytoy nga libro. In surat daytoy Biblia, dagiti ari, dagiti shepherds, statesmen, ken dagiti farmer, no? In surat daytoy nanumo fisherman, na in surat daytoy, no? Between 2,000 and 3,500 years ago, relevant pa laing daytoy kada tayo, agpay kada tayo. Because the Bible, we believe that the Bible is inspired by God. Now, dati maysa nga babae kakabsat. Agsapsapol isuna, maysa nga balasang panaganan tayo ititikya. No? Nitikya ket ang problema no kasano iti masakbayan na no agbaketan no agbakit mo't iso na balasa nga bakit siguro dayto yan ket madanagan iti masakbayan na no agsapol iso na ti asawa ket iti last resort nan mapan iso na iti maysa nga niya agpalpalad no iti manghuhula napan nagpapalad iso na kaya kunay na dahil manghuhula, maya nagpintas, iti ugid na dagitoy imam, dati imam, dati palad mo, kunana. Makaasawa ka, iti gwapo. Makaasawa ka, iti nabaknang. Kunana. So, ni Tikya, gapo dayjay nga naamuan na, nagragsak iti riknana nagawid, ket anya tinaramid na inayos na iti bagina, iti langana. Naggarwat iso na iti very attractive. Sinagaysay na, tibuk na, mabalin nga nagpasalon, nagpariband pa. Ken sinursuro na matenen nga ugidan, dagiti kiday-kiday na. Pulagidan itinlabaga, dayjay bibig na. Ken ikan mo tanan na sursuruan na mo tanan basta agpapintas kakabsat. Kaya dito yung nitikya rimuar, no? Napan kadagiti mol aghanhanting, no? Agsapsapol iso na iti maasawa na. Kitaan sapsapulin na dayjay inhula, dayjay manghuhula ken kuana nga makaasawa iti guwapo ken nabaknang. Well, nagkatotoo met detoy. No, kakabsat. Nagkatotoo, nakasarak iso na iti maysa nga lalaki, guwapo, nabaknang. Panaganan tayo iti Tikyo. Yan. So nagkita ni Tikyo kini Tikya. Kakabsat.
So daytoy napintas met iti rugi iti relasyon da nga kas nobyo ken nobya. Pagdaan iti mano nga aldaw ken bulbulan, tinano da dagitoy nga duwa iti panagkasarda. So ni tikya ket adda iti arapaapen na nga klase iti kasar. Kaya't na agbalin nga eng grande. So plinano na napintas nga settings iti kasar. Plinano na kinaya na ano kasano iti DJ trahe de boda na, no? Ken no anya dagijay during iti reception, amin ijay and even entertainment, amin plinano na. So pagdaan mo't iti adu nga al-al daw pa nagbalinda nga busy da iti trabaho, busy mo't iti panagplano. But there came a bad news ken ni Tikya. Naamuan na nga ni Tikyo ket adda iti sabali na. Adda gayam iti babae na, kakabsat. And what happened next? Ni Tikya ket heartbroken, no? Nasaktan iti puso na ket punong-puno iso na iti galit tinaramid nan in winaswasnan kakabsat iti relasyon da kinitikyo. Apay nga ta nga nagbalin nga siyay. Napintas mo't iti plan-plano na ngem apay nga nagbalin nga saan nga nasayaat iti ending iti relasyon da. Awan day jay makunkuna nga and they live happily ever after. Nitikya punong-puno iti niya iti sakit iti puso na kaday jay nga kapadasan na. Apay nga ta kakabsat. Tanapintas mo't nagplano mo't isuna. Takunay na iti maysa nga pagsasao. He is wise who looks ahead. No? Na masirib iti maysa nga tao nga kumitkita iti masakbayan na, isagsagana na iti masakbayan na. Now nitikya isagsagana na mo't. Ngem apay nga nagkamali lata mo't isuna. Saan nga nagbaling nga naragsak iti biyag na. Tangamin kakabsat. Nagdepende isuna she trusted iti dagijay manghuhula kakabsat. Now, kumusta met kada tayo? Adinno iti yan iti trust tayo. Adinno iti pangisadsadagan tayo dagiti namnama tayo. Kadagiti kadi outward nga materials kakabsat ya. Dagiti kadi tangible things nga makikita tayo iti aglawlaw tayo. Iti pamirak no, iti kinabaknang, iti napintas nga langlanga, kakabsat, dagita kadi, iti napintas nga estado, iti panagbiag. Well, I tell you, kakabsat, iti kaimbagan pay laeng nga talged tayo, awan sa bali, nga pagsadagan tayo, iti namnama tayo, nudi iti sasao niya po Diyos. Takunayan na iti Isaiah chapter 40 verse 8. The grass withers, dagiti ruot magango, dagiti sabong malaylay, ngem iti sao ni Apo Dios mataginayon to. Daytoy sao ni Apo Dios ayaten nga gagayan ken kakabsat saan nagbalbalyo. Daytoy ket mataginayon. Daytoy nga sao ni Apo Dios, daytoy nga surat, daytoy nga libro, daytoy iti pakasarakan tayo, iti talged tayo. Ni Ari nga Solomon ayaten nga gagayan ken kakabsat. Sinurat na iti libro iti proverbio. Ket daytoy nga may ari, no, daytoy nga Ari Solomon, he was the wisest king. Dito'y lubong nga nagbiag dito'y lubong kakabsat. Kunayan na iti Proverbs chapter 3 verses 1 to 4. No, my son, do not forget my law. Kunayan na kakabsat ya. Anak ko, di ka lipaten tilinteg ko, ngem sa limitmetam ko di tapusom dagiti bilbilin ko. Dahito ikat maysa nga balakad, iti maysa nga masirib. Nga kuna na saan mo nga lipatan dagiti bilbilin ko. Ta iya dayo na kanto, iya dayo danto ken ka, ti kaatidog dagiti aldaw, ken tawtawen ti panagbiag, ken ti talna. Iti-itid na kada tayo ayaten nga gagayem ken kabsat. No sa limitmetan tayo dagitoy nga sasao, ipaay na kada tayo iti anya atidog nga biag ken natal na nga klase iti panagbiag. Ket kuna na pa kakabsat, ti daki naman nagayat ken pudno di da ka kumabaybayan.
yuknor mo o yukor mo ida iti tingged mo, isurat mo ida iti tapi tapusom. Iti kasta masarakam to, iti parabor ken naimbag apan nakaawat iti imatang ti Dios ken ti tao. Wow! Nagpintas kakabsat aya. Ngano imutektekan tayo detoy sa limitmetan tayo, ituket tayo dagitoy nga sursuro, prinsipyo iti Biblia, dito'y puso tayo, maaddaan tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat iti talna ken iti kinaragsak. Kunay na kakabsat iti maysa nga pagsasaod dagiti Thai people, make this day the very best. No, pagbalinem daytoy nga aldaw nga maysa kadagiti kaimbagan kasasayaatan iti so amin. Why? Because daytoy laing nga aldaw, no, iti mabalin tayo nga aggaraw kakabsat aya. Hantay mo't mabalin nga dakamatin iti naglabasen. Hantay mabaliwan dagi giant. What matters is today, make this day the very best. Itata kasano nga aramiden tayo nga nasaysaya at pa iti biyag tayo babaen iti panang yaplikar tayo dagiti prinsipyo iti nasantuan nga sursurat. No nitikya kuma ayaten nga gagayan ken kabsatan. No idin una na pailaeng ket saan nga nagtrust wenno saan nga nagtalged isu na kadagiti dagiti manghuhula, ya, no nagtalged lang kuma isuna iti prinsipyo iti Biblia, saan na kuma nasarakan wenno napadasan iti nagbalin nga niya na heartbroken wenno simmakit iti puso na wenno iti naken na kakabsat. Dagiti tattao itatta they try to look for answers. Ado dagiti salsaludsod that they try to look for answer kini Mr. Google. No adati kayat da nga banag nga maamuan, just a click away kakabsat aya. Mapanda iti internet ijay da nga kitain saraken no anya iti sungbat dagiti salsaludsod da. Ken intunno in-click da dayjay nagadumot kakabsat iti agparang agpili ka ano anya ti kaimbagan. But take note, beware, not everything nga makita mabasam iti internet ket anya pudno kakabsat. Now, adin no laeng nga rod iti mabalin tayo nga anya paka sarakan iti kinapudno namang direct kada tayo awan sa bali no diditoy na santuan nga sursurat. The Bible counsels us kakabsat that it directs our path nga mapan magna iti nalinteg adalan. Now, how can we trust the Bible? Kasano it nga pagtalkan tayo iti Biblia. Adu dagiti tattao kakabsat very skeptic da pagduduaan da iti Biblia. Nga kuna da dayta sinurat lang iti tao. Well, pudno sinurat iti tao dayto insurat dayto iti tao ngem haan nga iti nakem iti tao no dikit iti nakem niya po Dios. Now, how can we prove that the Bible is true? Nakitain tayo ditoy, there is a branch of science called archaeology. Kakabsataya, iti archaeology. Dito archaeology, ket padpadasen da kakabsat nga niya i-confirm the truthfulness of the Bible. Kitain da kakabsat no pudno metlaeng detoy. Now, tirami din da agkutkut da kakabsataya. They dig soil kakabsataya, agkalida iti daga, agsapol da kadagiti evidences kakabsataya, evidences that will prove that the Bible is true. Adda dagiti tattao gamen historians nga ibagada no one passage iti Bible, na one part of the Bible nga ibagada that King Nebuchadnezzar kakabsataya, ni King Nebuchadnezzar ket saan nga pudno, no, nga ni King Nebuchadnezzar haan nga isuna iti nang patakder iti wenno nang buangay nang establish iti Babylonian kingdom. Ti bagada dagiti dadumang historians nga ni Queen Semiramis isuna kano iti nang patakder iti Babylonia. Now, dayawin tayo, no? Iti archaeology, dito'y tayo makita nga iti Biblia ket pudno. Nga panignikan na, nga dagijay nga may baga nga iti Biblia ket saan nga pudno, ket kamalida. There was a name, no? Robert
Coldewi, kakabsat. Ni Robert Coldewi may sa isuna nga archaeologist. Ket isuna nagkali kakabsat nasarakan na iti ruins iti Babylon. Ijay nasyon iti Iraq. Naamuyo kakabsat iti Babylonia ket masarakan gayam dayto ijay Iraq. No? Ket ijay nakita iti panagkutkut na kakabsat nakita na ijay ruins iti Babylon ket ijay namat nakita iti maysa nga tablet kakabsat a tablet nga mangipaniknek ijay dagiti itinagan nga Nebuchadnezzar. Maysa nga brick dayto kakabsat full of symbols ket no i-decode da dayto mabasa da ijay itinagan nga Nebuchadnezzar who built iti Babylonian Empire. May sapay kakabsat nga konkontrahen da the authority iti Biblia kuno da saan nga pudno iti Biblia tawan iti Sodom because the Bible tells us of the story of Sodom and Gomorrah nga dagiti tattao ide when no dagiti historians na some of our historians kakabsat kita niya saan nga pudno kunada saan nga pudno iti Sodom ken Gomorrah ngem amuyo ayaten nga gagayan ken kakabsat archaeology proves it once more kakabsat the truthfulness of the story of the Bible about Sodom and Gomorrah ta ijay Tel Marduk Tel Marduk nakakita da kakabsat iti 14,000 take note 14,000 tablets naka-inscribe dyan nakasurat ijay clay tablet called the Ebla okay Ebla tablets nakakabil ijay itinagan no dagiti duwa nga syudad Sodoma ken Gomorrah. It was daytoy ket napaniknikan da kakabsat nga pudno daytoy nga pakaistoryaan iti Biblia kakabsat may papan iti Sodoma ken Gomorrah. Some have wondered if the Bible could still be accurate. Itata accurate pa kadi iti Biblia, but you know what? No? Iti Dead Sea Scrolls, no? Dito iti Dead Sea Scrolls consisting of the book of Isaiah kakabsat katanya na duktalan daw wenno na diskubreda dito iti maysa nga kuweba, no? Ijay iti disyerto kakabsat ya. So the Dead Sea Scrolls were found in a dry desert. Gamin ti maysa nga ubing ke aggay ayam so agbatu-batu iso na ijay ti maysa nga kuweba iduan at dati nang higandangan na buong idi na pa nakinita wow part of the scriptures kakabsat ijay the book of Isaiah. So daytoy kakabsat katanya ipanignikan na about what the truthfulness of the Bible. Kas kunain ni Sir Frederick Kenyon kakabsat kunain na a person can take the whole Bible in his hand na mabalin nga lain na daytoy no igaman na iti Biblia no petpetan na iti Biblia without kunana fear or hesitation that he holds in his hand the true word of God. Daytoy kakabsat ya alain daytoy Biblia ket makunam sa daytoy iti sao niya po Dios and handed down without essential laws from generation to generation throughout the centuries. Isu nga daytoy Biblia ayaten nga gayem ken kakabsat kas kunain iti Psalm chapter 119 verse 105 daytoy saom na iti saom isu ti silaw dagiti saksaka ken silaw dagiti dandanak. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Daytoy Biblia kakabsat ya isu iti mang predict wenno mangibaga iti maysa nga addaan tayo iti maysa naranyag nga masakbayan. Now dati maysa nga istorya ditoy Ichii kakabsat daytoy nga ni Tokichi Ichii binuntabuntal na dagiti gwardiya no maysa ka dagiti gwardiya ken nganin napay napatay kakabsat gapu iti kinarungsot na daytoy. So
iso na nga rod ket na ibalod. Ket idi aday iso na di pagbaludan adda ti duwa nga balasang kakabsat. Christian nga babalasang nga napan bimisita ken kuana, and they offered him a prayer and study of the Bible. And you know what kakabsat ni Tokichi ket nagkaroon iso na iti interest sa jay. Inikanda iso na ti Biblia, and you know what, every day daytoy nga tao kakabsat, no, a murderer, no, saan nga nasayat iti karakter na nagkaroon iti interest nga agadal iti nasantuan nga sursurat. And you know what happened? Very noteworthy iti panagbalbaliw daytoy nga tao. Saanin nga iso na dayjay hot-tempered, saanin nga narasaw iti panagsasauna, saanin nga narungsot no kidi na nagbalin isunan nga na emma. And imay iti aldaw nga isunan ket masentensyaan iti papatay ngem amuyo kakabsat. Wholehearted nga inaklon na dayjay nga sentensya natay isuna with a peaceful rest. Taapay, it is because the word of God changed that man. Although saan nga nasayat iti ending na dayjay ta isu nga rod ket natay, ngem amuyo kakabsat, adu dagiti tattao, even the chiefest of sinner kakabsat ket anya mabalbaliwan. Datayo kakabsat, no basahin tayo, sukuin natin tayo dagiti nasantuan nga sursurat, still mabalbaliwan tayo kakabsat. There is still hope for us. Itata ayaten nga gagayen ken kakabsat. Adda kadi iti gundaway mo nga nang lukib nang basa nang imdeng kadagiti sasaw niya po Dios. Awisen kakabsat ko, alaim ti Biblia, basahin, and you will find that God loves you so much. Nga daytoy nga kinapudno, nga inton masarakam dagitoy nga kinapudno, prinsipyo iti Biblia. Kaskunayan na iti John chapter 8 verse 32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. It will free you from all hatred, kakabsat. It will free you from all negative feelings ken kakabsat, and you will feel peace and happiness. Nga haan nga i-offer iti lubong ken ka no dilaing kadagiti sasao niya po Dios. Dagiti iti Biblia kakabsat ya, Bible's prediction have been 100% accurate. Nakita tayo dito kakabsat. May sa kadagiti propesiya iti Biblia nga napasamak iso dayjay panaka puor iti Sodoma ken Gomorrah. Now, idi nga amuyo kakabsat iti dayjay nga lugar, only 4 individuals ket naka-escape sa jay. No? Iti pamilya ni Lot. Taapay diningegda dayjay sao. Dagijay nang ted ken kuana iti babala na the word of God imay kadakwa dagit diningigda. Now here is the warning of God sao niya po Dios kada tayo itata ket no dinggen tayo dagitoy kakabsat ket nya we could escape ditoy lubong nga mabalin tayo nga makadanon to sa jay langit ngayon sagsagana ni Apo Dios agpaay kada tayo kakabsat. Are you curious to know the future? No? Curious ka kadi nga amwen iti masakbayan? Adu nga tattao kakabsataya ket mapanda kadagiti manghuhula kakabsataya agpala kaskunay garo din adda dagiti manghuhula iti mamalad, adamo dagiti baraha, no? Adamo dagiti bolang kristal, but all those kakabsataya nga hula ket mangted laing iti anya false hope kada tayo. Malagip ko kakabsataya nga sakbay nga dumteng kakabsat iti year 2020. Okay? Adun dagiti manghuhula nga kunain that year 2020 will be a prosperous year for the country. May sa daytoy nga nya kunada may sa kadagiti kapipintasan nga tawen. No, iti tawen 2020. Ngayon anatin napasama. May iti January kakabsataya. Timapog tayo iti January, anatin napasamak, bimtak iti Mount
Taal Volcano, no? Bimtak iti Taal Volcano, ket naapektaran kakabsat iti Luzon. And what happened next? No, ado pa dagiti napasamak nga saan nga nasayaat kakabsat early this year, and even up to now kakabsat mapadpadasan tayo DJ coronavirus which affected the economy iti nasyon tayo iti Pilipinas kakabsat, and even it affects you, no, iti pamilyam ken uray pa iti pamilya kadagiti trabaho tayo. We are all affected by this pandemic kakabsat. Kada sino nga iti naibagada ba detoy dagiti manghuhula nga agbalin nga kastoy, no, ti lang naibagada napintas ngem anya napasama ka itatta kakabsat daya. We all suffered kakabsat detoy. So nga do dagiti tattao nga kunana ay kasi mo gayam apay kastoy. So false hope kakabsat, it offers dagiti manghuhula. But when we learn to depend kakabsat iti nasantuan nga surat kakabsat, no basahin tayo ditoy, mapasama ka amin dagitoy ngem na surat ditoy, these are all what? Signs of the times. Nga dagitoy iti mangpatibker ti pamati tayo that Jesus is coming very, very soon. No, kitahin tayo ditoy na santuan nga surat, iti maysa nga pakaistoryaan based dito yan iti Daniel chapter 2. Dito kat maysa nga istorya may papan kini King Nebuchadnezzar. Now, napaniknikan tayo tatayin, no? Napaniknikan tayo that even archaeology confirms the existence of King Nebuchadnezzar. Now, ni King Nebuchadnezzar may nga ari iso na iti Babylonia, a powerful king of Babylon. Ket daytoy nga ari nya nagkaroon iso na iti maysa nga tagtagainip. It happened 2,500 years ago. So nabayagin kakabsat ya. 2,500 years ago dito nga tagtagainip. Ngayon still dito nga tagtagainip happened 2,500 years ago. Saklawan na gayam detoy itatta ken into no umay niya po Dios. Nakitain tayo detoy kakabsat. Now maysa nga ari naturog iti maysa nga rabi nagkaroon iso na iti tagtagainip. Okay? Nagtagtagainip iso na iti maysa nga nakabutbuteng nga imahe. Now, bayat iti panagtagtagainip na riing iso na. No, naalimpungatan iso na bimangon ngem kun ana jakmetten lagip DJ nga tagtagainip ko. So, tinaramid na ayating nga gayam ken kakabsat. Pinatawag na dagiti manghuhula, no? The wise men of Babylon, dagiti magicians, enchanters, am amin dagiti ay. Pinatawag na, taapay nga patawagan na gamin dagitoy manghuhula iti Babylonia. They can predict whatever things that will happen iti masakbayan da. Now, idi nga ni King Nebuchadnezzar bagana, now kuna na kadagiti nga manghuhula, wise men of Babylon, kunana, ibagayo man kanyak, dahi tagtagainip ko. Now, sino nga iti tao nga mabaling nga relay iti maysa nga tagtagainip iti maysa nga tao, unless nga dahi nga tao ket ipakaamuna. Ngem dito nga ari ni King Nebuchadnezzar, han na malagipin dahi iso nga damagin na kadagiti nga manghuhula, no anya dahi na tagtagainip na. Nga kunana pa, no may bagayo dahi nga tagtagainip ko, I will give you, kunana, itid ko half of my kingdom. I will set you, iti may nga position, na nga ito nga position. Ngem, anyangay, adda kadi iti kakayanan da, kakabsa daya, do they have the ability to tell nga dahi tagtagainip ni ari nga Nebuchadnezzar? Narik na dagiti nga manghuhula that they are powerless, limited kakabsat dahi pan nakamuday. So nga kuna ni King Nebuchadnezzar, mapapatay kayo ngaron. Tapay, ulbud dagayam, di damot amo, iti dahi nga tagtagainip na. So, very urgent daytoy nga ma-execute da, mapapatay da. Amin. And in that kingdom, kabilang sa jay, the wise may sa kadagiti wise men ni Daniel, ni propeta nga
Daniel. Ni Daniel, idinaamuan na detoy, kunana, mabaling ikan na kami pelaing iti basit nga gundaway, because this matter, ket saan mi nga kaya, this matter belongs to God. So ni Daniel, kakabsataya, ket napan iti silid na nagkararag. You know, kakabsat, no damot dagiti gundaway iti panagbiag tayo nga san tayo nga maawatan. And even we face death, kakabsataya, umay dagiti panagbuteng kada tayo. No, dagiti uncertainties iti panagbiag. The best thing to do, let us be like Daniel. Kneel and pray. Agkararag tayo. Idatag tayo dahito kiniyapo Diyos kakabsat. Amuyo tinapasama. Ni Daniel idi nga nagkararag isuna. God gave him the answer to his prayer. Iti maysa nga rabi ni Daniel iti panaturog na nagtagtagainit isuna nga isumat laing nga dayjay tagtagainit ni Ari nga Nebuchadnezzar. Ket idi nakariing isuna napan isuna ken ni Ari Nebuchadnezzar ket anya imbagana detoy. Iti Daniel, no? Iti libro iti Daniel chapter 2, makita tayo ditoy kakabsat dayjay interpretation na, no? Dayjay tagtagainip ni King Nebuchadnezzar. Kuna ni Daniel, sika o Ari, iti tagtagainip mo, nakakita ka iti great image. A great image. Ti ulo na balitok. Iti breast and arms na, kita niya, silver. Dayjay lupo na, ket bronze. Ket dayjay gurong na, ket landok, ket dayjay dapan na damili, na pinaghalo nga damili ken landok. Kuna ni King Nebuchadnezzar, when pudno dayta, kuna na. Anya nga iti kaipapanan na dayta. Anya ti kaipapanan na. Well, apo Ari, kuna na. Sika dayta nga ulo iti balitok. Iti pagarian iti Babylonia, ket naiyarig iti dayta nga ulo iti balitok. Ngem, after you, no, sumarunuken ka, adda iti maysa nga nya, nga pagarian inferior to your kingdom. Ket so ibig sabihin, dagijay nga symbols kakasadaya, no, dagijay nga elemento, na gold, silver, bronze, landok, ken dinamili. Amin dagijay, it represents kingdom that will rule the world. No, dagijay agari ditoy lubong. Iti panagari iti Babylonia kakabsataya. It was the golden age of Earth's history. Taapay iti Babylonia ket nabaknang iti balitok kakabsat. And in that city, that is city na kakabsat data, center city iti Babylonia, the city of Ishtar, nga dayjay bakod na ayaten nga kakabsat ket anya napalitadaan iti balitok. And even dayjay templo, no? Iti templo na dayjay kakabsat ket anya napalitadaan met laing iti balitok. So nagbaknang dayta. So ni King Nebuchadnezzar, kunana daytoy iti pagarian nga binangon ko, no? So dayjay pride, no? Pride ni King Nebuchadnezzar isumot laing iti downfall na kakabsat. So ano datayo met ayat nga kakabsat, when we have pride, so kunana ti Biblia, pride goeth before destruction. What happened next? Because of the pride of Nebuchadnezzar, his kingdom, na dayjay kingdom na ket anya narugpo ket nasukatan. Si maruno kakabsat aya, the kingdom of Babylon ended, ket simaruno iti pagarian iti silver. Okay? The breast and arms of silver, which represents the kingdom of Persia. Na?
daytoy ket naipasdek iti 539 in Ghana iti 331 BC. Daytoy kakabsat. Medo-Persian Empire nga in lead daytoy ni King Cyrus, no? Ni Cyrus the Great, ken kastamat ni Darius the Great, kakabsat. Ket sumaron no, isu iti DJ lupo, kakabsat ya, the ties of bronze, kakabsat, which represents the kingdom of Greece. That according, kita nyo kakabsat ya, that is according to world history. Dagiti panagpalit kakabsat ya, panagsasaganad, dagiti pagarian, nagari, dito'y lubong, Babylonia, Medo-Persia, and then sumaro no, iti Greece kakabsat, no, led by Alexander the Great. Ngem idin natay kakabsat ya, nagibusen iti panagari ni Alexander the Great, iti simaro no kakabsat, iso dayjay legs of iron, no, dayjay gurong na ket landok, which was represented by the kingdom of Rome, na iti Roma. Na-establish dito 168 BC, in Ghana iti 476 AD. So ni Daniel in continue na kakabsat nga niya, nga in-explain, dayjay, can in-relate dayjay nga tagtagainip kani King Nebuchadnezzar. Kaya dumanon dan kakabsat yan ti dapan. Kunana, dayjay dapan apuari na King Nebuchadnezzar, may representaran na daytoy iti divided kingdom, no? Nagudwa-gudwa nga niya pagpagarian. Kaya daytoy muyo kakabsat ya, kadagiti agbibuild wenno ang mangbangbangon kadagiti patakder. Saan mo nga mapagtipon iti damili ken kastamit iti landok, no? Saan mo nga mapagtipon neta? So detoy no, di imahe na head of gold, breast and arms of silver, thighs of bronze, and then legs of iron. Tapos di dapan na the base, pinaka base na ket nya damili ken landok, it shall not cleave, no? Sanda nga niya agtipon detoy, therefore narukop dayjay nga pundasyon na kakabsat, the divided kingdom. So ada ti pagsasao kakabsat ya, united we stand, divided we fall. So dagijay nga pagpagarian kakabsat ya, sangapulo, di ba, sangapulo ti ramay kisaka. So that represented the 10 tribes of Europe, kakabsat. Nagsisina da, so therefore awan iti titipon da, nagsisina da kakabsat, narukop kakabsat ya. Ken oray pa iti Roma, itatta kakabsat ket because there is still the presence of Rome, iti dayjay, it represented dayjay landok kakabsat ya. Ngem still nakapoy daytoyen. Iti Roma kadi itatta ket napigsa kakabsat saan. So the Bible again affirms the truthfulness, history affirms the truthfulness of the Bible. As the centuries went by, people wondered this prediction, kakabsataya, nupod numet laing mino saan. Ngayon, kas makita tayo, history tells us that the Bible can be trusted. So small tribes divided and destroyed Rome's power over time, kakabsataya. Amuyo dagiti world leaders, amamuyo dagitoy kakabsataya according to history ni Charlemagne the Great, Charles V, na King Charles, na King Louis XIV, Napoleon, na Kaiser Wilhelm, Hitler, amin dagitoy kakabsat kadanya, they tried to unify kakabsat iti lubong, kaya da nga pagmaymaysain iti lubong ngem kas kunana kakabsataya iti Daniel chapter 2 verse 43 kunana, they will not adhere to one another, they shall not cleave, sandangan niya agmay may santo Apolos. So
Gana itatangarod kakabsataya, awan iti agmay maysa nga nasyon. Although adda iti United States pero dumaduma latamat handa mga agkay-kaisa. Adamot iti United Kingdom, damot iti United Nations and so on and so forth. United kuna ngem still they shall not cleave one to another because the Bible says so. Ibagana iti Biblia kakabsat Daniel chapter 2 verse 43. Mabalin nga ni King Nebuchadnezzar nga kumikita iti data no imagine na DJ nga tagtagaynip habang i-relate no ibagbaga ni Prophet Daniel ang kunana wow data Daniel tipudno nga tagtagaynip ko ngim dapat ti maysa kunana nga tagtagaynip ko when apo ari nakakita kay iti tagtagaynip mo iti maysa nga bato nga timama iti dayjay nga imahe ket dayjay nga imahe na burak ket dayjay nga bato ket inukuparan na iti lubong ket dimmakkel ket isun iti nangukupar iti buo nga sa lubungan ket dayta nga bato dayta irepresentara na iti pagarian ni Apo Dios which will stand forever. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Dito'y lubong nga pagnanaidan tayo. Saan agbayag? Mapukaw to daytoy kakabsat. Ket i-establish to ni Apo Dios, ipatakder to ni Apo Dios, iti pagarian na. Pagarian nga awan ton, iti patinggana kakabsat. Ket dayta nga pagarian, a land that is fairer than day. Naragragsak kakabsat. Ken addan total na tayo ikadayta nga lugar. Kas kunayan na iti Daniel chapter 2 verse 44, the God of heaven will set up a kingdom which shall never be destroyed, and the kingdom shall not be left to other. It shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever. Agnanayon ton kakabsat. When ayaten nga gagayan ken kakabsat. Iti lubong nga pagnanaidan tayo. Napnuan iti rigat, riribok, sakit kakabsataya. Kanda dumapay nga rigat nga mapadpadasan tayo. But this kingdom of this world will come to an end. Kas kunain iti nasantuan nga Biblia ni Apo Dios ayaten nga kakabsat. Ipasdek nanto iti pagarian na. So the Bible can predict a good future for us if we follow the Bible's wisdom. This Bible kakabsataya, dahiti Biblia ket may nga love letter dahiti ni Apo Dios kada tayo. Hana tayo binaybayan ni Apo Dios. God never left us to wander kakabsataya nga maadaan iti panagbuteng iti masakbayan. But inikan na tayo iti love letter. No? Dahito nga Dios nga gayayat kada tayo inikan na tayo iti love letter. Because prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. 2 Peter chapter 1 verse 21. Ken kas kunan na pa iti 2 Timothy chapter 3 verses 16 to 17. The amin nga sursurat ket na ited kunana all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for righteousness, that man of God may be complete. Tapno iti anak ti tao wenno anak ti Dios ket maan anay thoroughly equipped for every good work. Daytoy kakabsat iti purpose na itid kada tayo daytoy iti nasantuan nga surat for us to be equipped for every good work. Ngarod kakabsat aya daytoy nasantuan nga surat no? Ket maysa nga mangted iti namnama kada tayo. But the choice regarding the future is yours. Sana tayo nga pilitin ni Apo Dios kakabsataya nga mamatikan ko na. But God wants us to believe in Him, to believe in His words. Nga patsyen tayo daytoy sa sauna. Tadaytoy iso iti mangted iti namnama kental na kinaragsak iti panagbiag tayo. Ada iti maysa nga lalaki kakabsat sa bayak nga aglepas. Ada iti maysa nga lalaki CEO, Chief Executive Officer ti maysa kumpanya. Nabaknang adanso na tinapintas nga pamilya.
naragsak nga pamilya. Anda no adda ti kayat da, no? Mabalin nga maalada sa isang kisap lang. Mabalin nga mapada taapay. Adda ti kwartada. Nga mamuyo kakabsataya. All hope kada ito'y nga lalaki. Insadag na iti kinabak nang ngem imay iti pandemic kakabsat. Imay iti pandemic. What happened? The business crumbles. Narugpo. Dahil nga business na. Nalugi kakabsat. And what happened? Nag-close. Kat gaputa, dahil nga lalaki kakabsataya. Kat na-stress kadayjay nga napasamak iti negosyo. Nagkasakit. Saan matanan nga makapangan. Ang mangpanpanunot kadaytoy nga nagkapadasan na. And what happened next? Isuket niya. Natay. Naka-alaling gaget kakabsataya. Nakaamamak. Ngayon tao nga agsadag kadagiti na materyalan nga banbanag diti lubong nga saan nga agsadag kadagiti sa uniya po Dios. Agbalin nga nakayay iti pagbanagan na. Let us be like those of the people of Pitcairn Island. Akas kani John, ijay na nga nasarakan, iti tal na ken kapya, iti nasantuan nga sursura. When ayaten nga gagayen ken kakabsat, niya po Diyos, imimbitaran na tayo mga sampay. Imimbitaran na tayo masidig ken kuwana. Why? It is because He is only the bridge of hope. Isu na iti rangtay, iti namnama, nga agturong, iti maysa naranranyag, ken naragragsak ang masakbayan. Niya po Diyos kabsat ko, iti mang bendisyon ken ka, ken iti pamilya. Awisen ka nga rod, iti tayo pa nagkararag. Ayaten nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Madaydayaw o Diyos itinagan. Agyaman kami ken ka, iti daytoy apo nga kinapudno, nga nagikan mi na adal mi iti daytoy apo nga oras. Dawaten mi ken ka o Diyos, nga dagitoy nga karing, dagitoy nga sasawam o Diyos, mangted kada kami iti namnama, iti tarigagay, nga amuen da kapay, akas pudno a Diyos ken manubot iti panagbiag mi. O Diyos, sika apo iti mangtengel iti pammatimiken ka. Dagiti banag iti aglawlaw mi, o Diyos, ket saan nga isu iti mangted iti pakapnekan kada kami. No dilaing, o Diyos, sa iti mga banbanag, no isu apo ti pagsadagan mi, mangipaay apo kada kami iti panakaupapay. Nga magyaman kami ken katadda iti talged mi, kadagiti nasantuan, kadagiti napateg apo nga sasaon. Dawaten mi nga rod ken ka, o Diyos, nga tengelem apo ti pammati mi. Ikarkararag ko dagiti anak mo nga dimngeg apo ita nga rabii, tanga gundaway, nga sikamat apo, iti agtrabaho si babaligi kadakwada. Tulungan na kami apo nga isuko apo ti biyag mi, kat aklunin da ka, agas manubot ken manisalakan. O Diyos, iti tal na ken kapya, isun apo iti agtalined iti puso mi, ita ken iti agnanayon, iti nagan ni Jesus. Use me, Father, to go and tell the world
our life. This is my mission.